Meunyoe ureueng karab meuninggai baca surat Yasin. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, tanazzahu an qauli wa fi'li wa niyati. Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin, mula peurtama bak Lauh Mahfuz awai neupeutrön, 1000 thon yoh goh jeuet donya, yoh gohlom jeuet laôt ngon darat. Cit ka meusurat Yasin mulia, cit ka meusurat Yasin mulia. Baca Yasin bak ureueng ka meuninggai. Kepada Teungku yang mulia, Bapak Geuchik, Teungku Imum Tuha Peuet Tuha Lapan, Ketua Pemuda, Bandum Pemuda dan Pemudi, yang mulia Ketua Panitia serta jajarannya, yang mulia kepada Muspika kalaulah na hadir, yang mulia kepada para tamu undangan, gurée kamoe nyang ka trok neulangkah untuk neujak baca ayat suci Al-Quran, dan ustaz kami yang dari Jakarta barusan menyampaikan sedikit mau'izah tausiah. Mudah-mudahan kami bisa memahami dan pun kami terpanggil ke depan untuk membicarakan tentang Maulid Nabi. Mungkin nanti Ustaz kurang memahami bahasa Aceh. Ustaz ikut sajalah. Kalau kami ketawa, Ustaz juga ketawa. Kalau kami nangis, Ustaz juga ikut nangis. Mungkin kalau kami nanti diundang ke Jakarta, baru kami bisa berpidato atau ceramah pakai bahasa Melayu. Cuma kalau kami di sini pakai bahasa Melayu ini, ibu-ibu pada pulang-pulang semuanya nanti. Insya Allah, Ustaz, nanti kita akan bertemu. Dan nyang kamoe muliakan, ureueng syiek kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn tuan malam nyoe meurasa seunang, bahagia, ka trok langkah gampông Kambuek, neuyue bi bacut tausiah meunyoe bah nyang meunyangkot deungon Maulud Nabi. Cuman, nyang jeuet neupeugah lé Ibnu Abbas, semakin tahun, semakin bertambah bid'ah. Maksud bid'ah, perbuatan yang tidak dicontohkan Nabi. Sementara maulud bid'ah hasanah, bid'ah yang diberi pahala bagi pelakunya. Tapi kadang-kadang pelaksanaan maulud geutanyoe makin thon makin aneh-aneh. Sebenarnya nyang bikin keanehan nyoe, tanyoe sigohlom maulid ka na rapat. Na rapat di meunasah, na rapat di masjid. Sebenarnya taarahkan cara maulid nyang geurindukan lé Nabi kiban. Cara peugöt maulid nyang mendapat pahala pakriban. Bèk tapeugöt maulid cuma sekedar untuk gampông. Itanyong lé gob, ka lheueh maulid gampông kah? Ka, ribet tu. Kiban maulid bèrèh that. Bèrèh that, hantom rukon, cukup aneh kali nyoe. Aneh kali nyoe. Jadi, pembikin maulid nyang jadi aneh, takut-takut untuk uroe kiamat Nabi han geuturi tanyoe, na'udzubillah. Nyoe seharus jih tanyoe pemuda-pemuda, tanyoe peugöt maulid kan tahadirkan dalam rapat gurèe-gurèe, kan? Lôn malam nyoe merasa senang karena hana sesuatu yang aneh. Kadang-kadang teutajak na nyang keuanehan, seupôt nyoe seupôt jih, baru yue ék tanyoe ngon awak jih. Kon salah, tidak salah, tapi óh tatagun sie leumo saboh beulangong, keupeue tatiek sie laén keunoe u dalam. Nyang jeuet masalah hana nyan. Meunyoe jak peugöt hura-hura, peugöt dua malam, peugöt hura-hura simalam, peugöt mulod simalam. Jadi nyang leubeh sakét mak ayah, pakai nama Nabi. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu tuléh nama Nabi, peugöt ateueh mimbar galak-galak tanyoe. Jadi tacok Nabi keu tutoe tanyoe, tacok nama Nabi untuk tahawa nafsu tanyoe. Sakét Nabi Muhammad nyoe meuhai. Malaikat mantong marah ureueng nyang hina-hina Nabi, malaikat penjaga gunong. Beungéh geuh. Watèe prang, watèe Nabi dipoh di nanggroe Taif kan marah malaikat. Lôn kadang-kadang lôn kalon maulid, sayang, sayang, pakon sayang. Kadang-kadang kon lé nyang lagèe geutuléh lam kitab. Peugöt nyoe, peugöt jih, hawa nyoe, hawa jih, peugöt. Lakèe meu'ah tu, son mic bèk neupeurayeuk-peurayeuk. Nah, lôn cit ka lagèe nyoe akai, hantom peugah haba rayeuk-rayeuk. Hana-hana meugetak-getak, sabab na aneuk miet ladôm lam lumpur, manyak-manyak teukeujot-keujot. Keubiasaan lôn umum ho lôn jak teutap ubit su lôn. Meunyoe lôn musu, insya Allah beureutôh soe. Tapi han lôn hana musu rayeuk-rayeuk. Maka jih ureueng son bèk ragu. Son droe lagak su, kalau di rumoh lagak. Dak ureueng masyair lagak, ureueng baca Quran lagak. Nyoe akai lôn cit ubit peugah haba. Karena meunyoe tapeugah haba ubit-ubit kan mangat na deungoe. Neuteupeue, neuteupeue nyoe bu, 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 dan neuteupeue ureueng nyan. Lagèe ureueng pajoh bu, meunyoe na pajoh bu bacut-bacut, bacut-bacut, nan cah-cah tapajoh ma bu. Jadi meunyoe sigoe boh patah pingan-pingan cah na abéh. Boh tamong laju meutumpôk tu nyang kalon tu, gohlom tapajoh takalon mantong ka hai lé. Jadi meunan cit kamoe peugah haba. Lôn leubeh identik peugah haba bacut, bacut, bacut. Meunyoe mak rindu keu Nabi, mamak duek siat. Meunyoe mak hana rindu keu Nabi, nyan pun teuseurah. Kamoe hana pat peugah haba. Nyang peubuet langkah droeneuh woe kon buet lôn, buet Allah. Cuma pakon Allah geubuet droeneuh jak puwoe, nyan hana teupeue. Peue jeuet bak mulod Nabi han ék tadong, peue jeuet bak odong-odong ék taduek. Peue jeuet. Ha. Lôn peugah nyoe lé bacut tentang masalah maulud nyoe, maulud. Nabi Muhammad meuhai, bèk main-main ngon Nabi. Bèk main-main ngon Nabi. Seandai jih tabaca zikir, baca zikir lagèe nyang ka geuarahkan lé ulama, kiban geuarahkan lé ulama. Dilèe jameun watèe dara-dara mak jameun, watèe muda-muda ayah jameun, watèe baca zikir maulud, geuduek ramé-ramé, paling-paling goyang badan seperti pohon kayu dihembus angin, kheun Nabi. Meunoe umpama jih. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Dilèe. Untuk habéh panyang nyan kan geubaca dek kisah. Abtadi'ul imla bismi zati aliyah. Baca nyan, nanti habéh nyan lom, Ilahi tamimil ni'ma alaina. Habéh doa, baru neubaca bunoe ya Allah. Inoe watèe tameudike pih aneh-aneh, tanyoe awak gampông pih ka teutap ureueng meudike nyang aneh gampông lom. Péng abéh, kutakot rahmat tan geupeuteun keunoe. Iji malaikat teungku beda-beda, malaikat tarek nyawöng, malaikat teumuléh, malaikat teumupoh lam kubu, malaikat nyang intat-intat rahmat, malaikat nyang peudeuh rezeki, beda-beda buet. Malaikat rahmat, malaikat nyang peutreun rahmat, han geutreun barangkaho gobnyan meunyoe meukalon keubah. Han geutreun. Nyoe rumoh nyang hana geutamong malaikat rahmat, malaikat kasih sayang, nyang mie-mie kasih sayang. Nyang mimé seunang, bahasa laén nyang mimé seunang. Malaikat nyang ba seunang, malaikat nyang ba rahmat, malaikat nyang mé gaséh sayang. Han geutamong rumoh meunyoe rumoh meukalon keubah. Nyoe rumoh nyang na tamong malaikat rahmat. Rumoh bajèe hareuem nyang na tamong. Rumoh na asèe nyang na tamong. Rumoh na patong nyang na tamong. Rumoh durhaka ibu dan ayah nyang na tamong. Rumoh putôh keuluwarga, paké kakak beuradik nyang na tamong. Nyang keujeuet rumoh na asèe, hana tamong malaikat rahmat. Tapi malaikat maut tamong. Kan beda buet kan? Meunyoe malaikat maut, meunyoe ka trok masa maté, meusti lam gampông asèe, lam gampông asèe ka trok. Malaikat mé rezeki, meunyoe droe jatah rezeki droeneuh, lam kama, lam kama trok rezeki droeneuh. Sama malaikat beda-beda tugas. Meunyoe malaikat mé rezeki, payan taduek keunan geuintat. Hai dah payan taduek payan geuintat. Malam nyoe droeneuh sakét. Icok imé ngon ambulan trok rumoh sakét. Teu mata blek, blek mata. Tiba-tiba trok ureueng ha habah. Iculok kuéh lam babah, agar-agar dipasoe lam babah. Padahai taéh keudroe teuh. Oh, teuh geuputôh rezeki lé Allah teungoh taéh trok. Meunyoe hana geuneuk bi rezeki, teungoh tamakon hana meurumpok bajèe bu, roh bi uroe. Meunyoe cara jatah tanyoe bu, payah takheun bak ngon ilong dari bunoe beungoh peumakon cok uroe sampai teupok gohlom bajèe bu meubacut. Memang bu uroe nyan keu rezeki tanyoe, rezeki gob mandum. Meunyoe keuneuk jatah rezeki tanyoe teungoh sakét na ureueng culok boh salak labah teuh. Meunyoe jatah rezeki tanyoe teungoh sakét na ureueng culok boh limong labah teuh. Makanya malaikat nyang mimé rezeki asai ka jatah tanyoe tugaih nyang intat, payan taduek keunan ka intat. Sidroe ureueng geumeukat. Ureueng watèe meukat ka ramé meukat, na lapak leueng-leueng tika, leueng tika ruwah barang-barang. Trok di sidroe ureueng teuk. Deungon pat leueng-leueng tika lôn, lôn nak meukat. Hana di lapak. Tamong lam lorong, lorong nyan na ureueng. Tamong inan, inan na ureueng. Tamong lam lorong, lorong mandum na ureueng. Hana pat leueng lé. Dudoe deungon di dalam lorong saboh. Ujong keudeh-deh nyang na kosong. Geumé tika-tika hai teungku nyan. Ka keunan lam ujong nyan ikheun lé ureueng, "Hai peue buet keunan hana ureueng keunan jalan buntu?" "Hana peue, sabab inoe hana pat leueng lé." Ah, keunan lam uteuen nyan keudroe leueng. Lheueh geuleueng ni tika, geucok barang-barang geuruwah teuma. Lé geuruwah geuduek geupreh ureueng mubloe. Di ureueng mubloe, ikalon meurasa aneh, peue buet keunan ureueng meukat. Meujak keunan ureueng nyoe, "Hai peue buet droeneuh inoe?" "Hana pat lôn meukat lé, keu tapi na gob mandum inoe hana ureueng, inoe lôn leueng mantong." "Man peue buet inoe?" Geuseubut sikrek ureueng nyan. Malaikat maut hana silap jak cok nyawöng pat nyang taduek. Malaikat intat rezeki hana silap intat rezeki pat nyang tanyoe taduek. Maka dua malaikat nyan, tugaih gobnyan intat rezeki, tugaih gobnyan jak cok nyawöng. Pat nyang taduek keunan tugaih. Nyan malaikat. Tapi malaikat rahmat tidak. Malaikat rahmat hana geutamong beurangkaho tidak, meunyoe meukalon seubab. Meuseumpama malam nyoe peugöt patong, peugöt pentas beuntuk patong, peugöt boneka, kan? Peugöt beuntuk-beuntuk unta. Jadi, meunyoe peugöt patong beuntuk binatang, nyan malaikat rahmat hana geutamong. Kadang-kadang tanyoe tapingin bak aneh, alah bah gampông lôn beumewah. Ha, peugöt unta saboh, ruhueng bak teungoh, pasoe teungku dalam. Pi teungku ka trok geujak, han geutamong, payah tamong, ah geutamong, peubuet keunoe lam unta nyoe. Jadi, oh taingat kan makin hari makin aneh. Nyoe keuh nyoe geukheun lé Ibnu Abbas. Peue kheun Ibnu Abbas lam kitab? Makin bertambah tahun, makin muncullah bid'ah, bid'ah, bid'ah. Maknanya apa? Kadang-kadang hana sesuai dengan anjuran. Hana sesuai dengan syariat. Makanya dak jeuet watèe tapeugah maulud bèk menentang dengan syariat. Bèk peugah patong, bèk goyang-goyang ureueng inong, nyoe ék ureueng inong ateueh pentas, mak miet sapo-sapo, meuseulaweuet. Salatullah, seulaweuet beutôi peubuet meunoe. Sementara di miyueb kamoe dum. Meunyoe na kamoe agam, ureueng inong hana jeuet goyang-goyang ikeue kamoe, sabab na kamoe agam. Meunyoe sabe-sabe inong lam kama hom inan. Nyoe na ék keunoe kan salah seulaweuet, salah teumpat. Nak baca seulaweuet dalam teumpat peulacuran, kan salah seulaweuet peubuet keunan. Meunan cit nyoe ureueng inong bèk ék keunoe jak goyang-goyang. Tapakon, karena na kamoe agam. Jadi meunyoe droeneuh baca seulaweuet na goyang-goyang, di kamoe kon atoe nyan kalon. Nyan sama lagèe uroe pesta, pungo aneuk SMP, SMA, yue peuntik bungong. Teng, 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 teng. Nyang goyang-goyang nyan SMP, SMA. Nyang nonton aneuk muda. Itu malaikat kiri kanan ditemukan. Malaikat Adam dan Hawa beda dua. Jadi malaikat kiri kanan ditaburkan. Maka ditaburkan bungong bak pesta boleh. Boleh. Tapi nyang taburkan nyang cut-cut, nyang tika-tika. Jadi lucu-lucu. Teng, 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 teng. Lalu juga bungong blok-blok nyak lalu. Lucu-lucu boleh. Lagèe tulak kisah bak pesta, boleh, tapi meunyoe buka aib gob, nyan tak boleh. Kan dong dah nyoe sidroe, dong dah nyoe sidroe. Buka aib linto. Ubena nyang aneh-aneh bak linto mandum diungkapkan. Nyang dah deh peugah aib barô-barô. Nyan cok awaknyan tulok yub lami meuruai. Apeh malèe gob deh. Adik jamaah nyoe khem, khem seunang, aib gob, aib gob. Kecuali bahasa watèe tulak kisah hana keunong aib gob, cuma bahasa lucu-lucu. Meu'ah kamoe teulat, Umi, kamoe moto kamoe pulan. Nyoe kamoe meu'en moto si pulan, moto jih ka hana paih ban. Iji ka idong keu moto. Alèh nyan kalon teuh kadang na teuh kadang nyang mè-mè ranup ureueng tumbon ka seupôt ngon nyan lom. Karena bunoe nyang mè ranup ureueng agak rayeuk bacut, dan nyan langkah agak rayeuk ka beunang ngon nyan lom. Allah, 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 ka keunong. Di awak tulak kisah nyan soe-soe nyang keunong seupôt mandum. Nyan meunyoe buka aib gob bèk undang. Kita nyoe aneh-aneh buet jih. Péng habéh hana mampu jih keubuet. Nyoe lakèe meu'ah kadang na nyang tulak-tulak kisah lam awak. Tapi nyang tulak-tulak kisah nyan boleh, boleh selama bèk membuka aib, aib gob. Nyoe kon na rincong bak ieng nyan, rincong-rincong nyang pula nyan tujuan jih kon rincong nyang tu. Na rincong laén lom na. Jadi aib, aib. Ha, jadi meunan cit bak maulud. Bèk peugah-peugah patong, kan? Syukurlah pemuda malam nyoe hana rôh patong, cuma bungong gob di dalam tu. Cuma tu bungong nyoe cok po pulang. Ha, meunyoe na patong malaikat rahmat hana kamoe. Nabi Muhammad meuhai, barang meuhai bèk mai. Nan turi Nabi Muhammad. Bèk ilèe, na nyang ka leupah umrah inoe lam gampông? Na, alhamdulillah. Haji? Na, insya Allah. Ramé ka ureueng cong batèe? Ramé, dari Honda. Bukan batèe nyoe. Batèe bak pintoe Ka'bah. Tapi kan meunyoe hana meurumpok cong batèe bak pintoe Ka'bah, cong bintéh Ka'bah pun boleh. Bintéh peulumbu itam nyan. Kadang tajak u Mekah, keuneuk cong batèe ka berdesakan, kan? Cong bintéh Ka'bah. Ada cong batèe nyan dengan tiga cara. Yang pertama dengan tungkat. Jadi ureueng dilèe jameun watèe geujak binéh Ka'bah kan pakai unta, kuda. Jadi pakai tungkat. Ngon tungkat geusentuh batèe. Jadi geucong keu ujong tungkat. Karena jinoe hana lé tungkat, geukeujot ngon babah. Ngon babah, pih han trok ureueng ramé-ramé. Tapi tinggai ngon jaroe saboh teuk. Ngon tungkat, ngon babah, ngon jaroe. Meunyoe jaroe jarak jauh, maksud jih batèe kan? Ha, tajak, tabeuet jaroe. Ha, tabeuet. Bismillahi Allahu Akbar. Cum jaroe. Nyan seakan ka tacum batèe. Cum jaroe seakan ka tacum. batée. Cuma soe nyang peureulée com batée nyan, insya Allah ampôn desya. Cuma nyang gohlom meurumpok com batée nyan na geutuléh lam kitab, soe nyang com dua lakoe geubri pahala lagée com batée aswak. Ya, jadi nyoe gohlom meurumpok aswak idéh, com nyang ka na i rumoh. Seuleukoe ka kuwoe blang, ipak aswak droe ka iwoe. Com, iroe neuprima, neucom suami teuka mingai. Watée ka lheueh geupeugah fan, ka inan. Duek bak bilék lakoe, com-com lakoe. Peue teupeu hanjeuet lôn com lé, kon peugah hanjeuet, geupeu neucom lom ka lheueh meupeugah fan. Kan reuloh gafan lom. Kon ulôn com cit, lôn com terakhir sigoe teuk. Com terakhir, watée udeb lakoe hon jak. Kon hanjeuet com, kon hanjeuet, cuma bék lé. Teuma peue na bateue seumayang teungku manyét? Hana. Adak teupéh idong lôn ngon idong manyét hana bateue. Hana bateue lé, hana payah piôh lé, sidroe com ka piôh mé lam kama ka seumanoe lom. Lé tapeugah pan com lé lom ka piôh lom, ikheun manyét lé kok manoe lé, bok le ka manoe. Hana, hana bateue. Nyang bateue ureueng com, meunyoe na uduk, nyang na uduk hana bateue. Nyan, meunan jih. Makanya, nyang jak-jak bak Ka'bah, nyang ka jak-jak bak Madinah, berarti terbayang kubu Nabi. Kubu Nabi. Nabi Muhammad. Malam nyoe cerita tentang Nabi Muhammad. Meuhai Nabi. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam. Nyoe buta, kuéh buta. Ya. Ha? Na bagi kuéh lom? Teungku, enteuk mantong bagi kuéh. Kadang-kadang meunyoe ka nyan, jok ka nyan mantong. Watée hana lôn bunoe bi ju lôn pun nyan, droe teungoh di dunia. Lewat ka lôn watée keunoe ka, trok kuéh, trok nyoe, trok jih, lôn ngong, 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 nyoe sidroe nyang cuma. Hana konsep lé teuka lôn ngong borong nyan. Nyan aku mai kubah jikheun, nyan teuk tapajoh jak abéh nyoe. Lôn tu bawai teuk khusus untuk pajoh kuéh jeunajoh nyoe. Oke, lé. Oke, lé. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam, ka na Nur Muhammad. 2000 thon. Nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Tamong Nabi Adam lam syeuruga, karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Tamong Nabi Adam lam syeuruga, karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Watée Nabi Adam neutamong lam syeuruga, malaikat geukalon-kalon Nabi Adam. Geubeudôh malaikat geujak rot keue Nabi Adam, geukalon lé malaikat, neukheun lé Nabi Adam, "Ya Rabb, ya Allah, pakon malaikat geukalon-kalon ateueh lôn? Pakon geungieng-ngieng ateueh lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, bak sulbi gata na nur kekasih lôn, na Nur Muhammad nyang lôn boh bak dahi gata." Geukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, bék neupeuduek rot keue, malaikat jak kalon-kalon lôn, bék rot keue, neupeuduek rot likot." Geucok nur lé Allah, geupeuduek rot likot. Geubeudôh malaikat ka rot likot Nabi Adam lom. Meugungun-gungun malaikat jak kalon nur. Neukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, neu lé malaikat, bunoe rot keue nyoe ka rot likot." Peue geu lé malaikat, "Ya Allah, kiban hi nur nyan, ya Allah, kiban hi nur nyan?" Geudong neukheun lé Allah, "Adam, aci gandeng dua aneuk ibu jari gata. Aci gandeng dua aneuk ibu jari gata." Geugandeng Nabi Adam, geupeuleumah Nur Muhammad lé Allah bak dua ibu jari, neukalon lé Nabi Adam Nur Muhammad meulimpah tari. Tari that-that nur deuh bak dua gukée. Nyang keunan ureuëng kan meunyoe gohlom ikalon wajah, mantong penasaran. Kheun Nabi Adam keu penasaran, "Ya Rabb, izinkan keu ulôn neubi lôn kalon kiban hi nur nyan, ya Allah, kiban beuntuk nur nyan, neupeuleumah bak lôn." Meunyoe kheun tanyoe lakée gamba. Keunan tanyoe jeuet ka tapeugah-peugah haba, ka dua thon tapeugah haba, talakée ka kirém hai foto sipon. Keuneuk kiban hi, meunyoe paih talanjut, nyan hana paih ka jeuet inoe. Kirém foto. Jadi Nabi Adam geulakée, "Ya Allah, neubi keu lôn, lôn neukalon kiban nur." Neujaweueb lé Allah, "Adam, gandeng dua ibu jari gata." Ban neugandeng, neupeuleumah nur dari geukeucup Nabi Adam. Geucok jaroe geukeucup. Inan kheueh asal keucup jaroe watée deungoe azan. Keunan watée trok kalimat azan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan tanyoe rumoh fuad azan lé. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan gandeng ju jaroe. Gandeng baca, bèk gandeng tok. Udah baca. Allahumma laka sum. Nah, mubuh ju. Mubuh ka puasa. Udah baca. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Tiga tu. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Nanti meunyoe na jak-jak buet mak, yue kalon bak gurèe, dalam kitab Sirus Salikin, bak binéh. Nyoe na pih ka lé ka jeuet hafai. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Lé neukeucup, neupleue bak mata. Nyang uneuen pleue mata uneuen, nyang wie pleue bak mata wie. Insya Allah, Allah bi trang mata seulama udép. Na tan peubuet? Alhamdulillah. Hai teungku, teungoh lôn pih sambai. Teungoh lôn pih lado, tasapoh bak mata, jeuet lôn. Minimal ka hana neupleue, neubaca mantong, "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Inan asal keucup dua ibu jari. Dudoe Allah neupeujeuet Nabi Adam, neupeuéh lam syeuruga. Watèe neupeuéh, dudoe neupeubeudôh Nabi Adam. Neuduek Nabi Adam lam syeuruga meumandang-mandang. Tanda sidroe tok, hana laén lom, sidroe tok. Allah Maha Tahu keuadaan hamba. Deungieng Nabi Adam keusepian, gohlom na nyang bisa teumani Nabi Adam. Dudoe rupanya dalam teuéh Nabi Adam geupeurintah malaikat, "Ya malaikat lôn, cok tuleueng rusok sitrek." Geutarek tuleueng rusok lé malaikat, geujadikan Siti Hawa. Kon Hawa. Hawa. Nah, Hawa. Mata nyoe ureueng Aceh simeuna Siti Hawa. Nyoe Ismail, Mael. Nyoe Ibrahim, Zihim. Ya. Berarti tanyoe ureueng Aceh simeuna abah di ujong hana geupak. Dudoe Nabi Adam ban geubeudôh, deungieng lam péng. "Soe gata?" "Lôn Hawa." "Soe peujeuet lé Allah?" "Keudroe na." "Keu lôn." "Nyoe, nyoe keu lôn jak bak lôn." "Hai lôn, masa ureueng inong jak bak ureueng agam?" "Hai lôn, droen jak bak lôn." "Hai lôn, awai jeuet lôn ngon gata." "Droen jak bak lôn, hai lôn, droen jak bak lôn, hai lôn, droen jak bak lôn, hai lôn." Meulak-ulak jak. Dudoe rupanya Nabi Adam beudôh. Nabi Adam beudôh jak. Nyang inan teujadi kamoe agam nyang meulakée. Nyoe seumpat droeneuh Siti Hawa beudôh jameun, hai kamoe. Maksud Siti Hawa nyang beudôh jak bak Adam, di jameun, sampai nyoe kamoe duek di rumoh. Preh, trok awak droeneuh nyang lakée kamoe. Assalamualaikum, di luwa rumoh kamoe jingok ratu jeulaih. Mak, bèk muka. Awak kamoe ureueng keujam, kreueh kamoe. Tapi ureueng inong leumbut, maka jih geubilah ureueng inong tukang terima, leumbut. Jadi adak hana geutem, hana serta-merta jih hana geutem. Deungon wajah-wajah meunoe mantong. Iban, cocok nyoe. Mamak Mutalaim mantong. Leumbut. Nyoe kamoe agam, kiban nyoe? Bèk mak, Mutalaim nyoe. Tapi kamoe agam kreueh. Ka geubeudôh Nabi Adam, bak geubeudôh bak Siti Hawa, geujak mat, ka sentuh. Ban geusentuh keunong teguran lam syeuruga, "Adam, hanjeuet mat Hawa sigohlom bayeue jeulamé dilèe." Ibayeue jeulamé bayeue jeuet mat. Aneuk dilèe jeuet mat. Inoe jeulamé gohlom glah, aneuk ka peunoh rumoh. Dilèe jameun hanjeuet mat gohlom glah jeulamé. Adam, hanjeuet sentuh Hawa sigohlom tunaikan mahar dilèe. Nabi Adam geujaweueb, "Ya Allah, peue ta jeulamé? Peue ta jeulamé, seudangkan meuh lam syeuruga, yakut lam syeuruga, beulian lam syeuruga, dum peue na lam syeuruga. Peue ta jeulamé, ya Allah, tasbeh, zikir?" "Bukan," geujaweueb. "Peue ta jeulamé, ya Allah, barô jeuet lôn sentuh Hawa, peue ta lôn bayar jeulamé?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, barô jeuet sentuh Siti Hawa, seulaweuet keu Muhammad 30 goe. Seulaweuet keu Muhammad 30 goe, barô jeuet sentuh Hawa." Seandai jih hana seulaweuet keu Nabi Muhammad, tapi noe hat Nabi Adam mungken hana meukawen. Hana tanyoe. Hana tanyoe, berarti keu jeulamé meukawen Nabi Adam peue ta? Seulaweuet keu Nabi toh. Nyang neupeurayeuk malam nyoe Nabi toh? Nabi Muhammad. Nabi Adam sendiri geupeurayeuk Nabi Muhammad, meunyoe hana geuseulaweuet, hanjeuet mat Hawa. Maka dari sinan, sebagaimana Nabi Adam hanjeuet mat Hawa hana seulaweuet, meunan umat Muhammad hanjeuet sentuh syeuruga Allah meunyoe hantom seulaweuet. Ureueng nyang bak seulaweuet teungoh hanjeuet sentuh syeuruga Allah, karena beu seulaweuet. Makanya minimal seulaweuet siuroe seumalam 500 goe tak dayah. Geumat Siti Hawa lé Adam, barô jeuet sentuh. Alheueh geupeunikah lah di antara Adam ngon Hawa, keu mahar beliau salawat kepada Nabi Muhammad, 30 goe. Alheueh nyan, nur dari sulbi Nabi Adam berpindah-pindah ke sulbi nabi yang lain. Seulamat Nabi Ibrahim lam apui, karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad. Seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun, karena bak sulbi Nabi Musa na Nur Muhammad. Seulamat pitra Nabi Nuh watée karam, karena lam pitra Nabi Nuh na bak sulbi Nabi Nuh na Nur Muhammad. Nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Maka geubri keselamatan kepada nabi-nabi karena na mengandung nur Habibina wa Maulana Muhammad. Kiban mulianya Nabi. Seulamat pitra Nabi Nuh, seulamat Nabi Yunus lam prueng eungkôt. Nabi Yunus lam prueng eungkôt seulamat karena bak sulbi Nabi Yunus na Nur Muhammad. Nur Muhammad. Nur nyan berpindah-pindah jitamong dalam sulbi Abdul Muttalib. Keunan tamong nur. Abdul Muttalib lagée malam meulumpoe, meulumpoe. Iteubiet peuet boh cahaya lam sulbi. Saboh lam langét, saboh lam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe duek. Peuet boh. Geubeudôh, beungoh gak tanyong. Meunyoe tanyong nyoe ulama, dilée pendeta. Lôn beuklam na meulumpoe, lôn iteubiet lam sulbi lôn peuet boh cahaya. Saboh u langét, saboh lam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe duek. Peue makna lumpoe lôn beuklam? Geujaweueb masa nyan, "Wahai Abdul Muttalib, dalam sulbi gata na sidroe cucoe. Nyan cucoe nyan teungoh akan dimasyhurkan donya nyoe. Tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe, dari mata uroe teubiet, mata uroe lheueh akan dimasyhurkan lé cucoe nyan." Geuwoe Abdul Muttalib, pat cucoe lé lôn aneuk ka na sikureueng. Geumeukaôi, basa tanyoe kaôi, nazar. Ya Allah, meunyoe lahé aneuk lôn sidroe teuk nyang agam, nyoe watée rayeuk salah sidroe lôn seumeulih. Nyang kaôi, nyang kaôi. Nyang keujeuet Nabi pernah neukheun Nabi, "Ana ibnud dzabih, ana ibnud dzabih, lôn keuluwarga seumbeulihan," kheun Nabi. Seumbeulihan peurtama kakek lôn Ismail, seumbeulihan keudua ayah lôn Abdullah. Jadi dudoe meulahé Abdullah nyang teurakhir 10 mandum. Watée ka rayeuk Abdullah meugeuhôi mandum, neuk keu Abdul Muttalib. Na kamoe ya. Aci tamong siat keunoe lam rumoh mandum, mandum plueng. Abu Lahab, Abu Jahal, Abbas, Abdullah, Sodom, ramé, ramé, 10 droe. Ka keuh duek di mandum. Kheun lé aneuk Abu Muthalib, "Ayah, na ka neukumpol kamoe mandum, peue na?" "Neuk, ayah na nazar na kaul." "Peue kaul?" "Nyoe lahé adoe nyang tuleueng sidroe teuk, nyoe salah sidroe seumeulih ngon kawan." Kheun Abu Lahab, "Meunyoe seumeulih bèk cok lam kawan. Meunyoe ka cok, hana laén, cit keunoe ju." "Man kiban cit?" "Tuléh, tuléh inan, tuléh inan grok-grok, soe nyang rhot nyan sie." Ka keuh Abdul Muthalib payah turuti bak ie ngon bak hai deh. Cok nan tuléh teuma 10. Abu Lahab, Abu Jahal, Abbas, Abdullah, kan? Mandum. Tuléh mandum nama 10, grok-grok. Wan dari Abdullah roh. Abdullah roh nyang tuleueng. Kheun Abu Lahab, ka beutôi, jih sie. Lôn bèk, bèk Abdullah, Abdullah aneuk keusayangan lôn. Bèk, bèk aneuk tuleueng lôn nyoe bèk. Meunyoe jih roh cit bèk, nyoe roh-roh cit tabèk lé nyan. Kheun Abu Thalib, grok-grok lom. Cok nan grok-grok lom. Grok-grok tarek Abdullah roh lom. Di Abu Jahal, Lahab, teubiet. Dua goe ka roh jih. Abu Thalib, bèk, bèk jih, bèk jih. Angku, kita gèt jikeunoe nyan. Nyoe roh-roh, nyang hana lé nyang ka bunoe ka teubiet. Bèk, bèk jih. Kiban cit, grok-grok lom. Grok-grok lom, tarek lom. Ban tarek Abdullah ban lhèe goe. Keu Abu Lahab, teubiet, hana dong lé. Peuduek lom ban lhèe goe nyan. Nyoe hana grok-grok lé, nyan tinggai teubiet, geutanyoe neucok dua, dua dia. Abu Lahab ngaku ganteng ureueng. Dari Abu Lahab ureueng. Cukup dari Abu Lahab. Cuma akai tu, nyang keujiek nyang dari-dari tu akai. Cuco Abu Lahab. Abu Jahal luwa dalam hana jeulaih kan. Abu Jahal mata yo tadi. Babah, babah siat jroh. Muka hana teuh nyang Abu Jahal. Mata yo, babah dan babah siat jroh. Muka yo. Ha, nyoe na duek lam kawan, ha, ada nyan. Yo. Kecil. Ladôm ureueng ngon manok jeuet keu lawan. Di manok teutabô kita itu manok iyo ke dalam muka dia. Maka dia Abu Lahab ganteng ureueng, ganteng Abu Lahab. Tapi teman-teman, hana jadi. Beudôh Abdul Muthalib neujak lom bak peundeta meunoe gata nyan lom. Ka lheueh lahé sinyak lôn yak agam, tapi seumeulih watèe tarek, watèe tarek nama Abdullah keunong bèk jih, keunong kiban cara bèk sie aneuk lôn, aneuk keusayangan lôn bèk jih. Geukheun lé nyan jaweueb, "Wahai Abdul Muthalib, geulantoe Abdullah bèk seumeulih, bloe unta 100 boh." Geupeubloe hareuta Abdul Muthalib abéh, peubloe hareuta, bloe unta untuk gantoe bèk sie Abdullah. Meunyoe geusie Abdullah sayang, nur dari sulbi Abdul Muthalib berpindah ke sulbi Abdullah. Makanya Abdullah watèe muda-muda watèe jak-jak nongkrong Mekah, hana ureueng inong nyang hana galak. Mandum ureueng inong bak duek, "Ya Allah, peue keu jeuet keu jodoh lôn, peue keu jodoh lôn." Tapi Abdullah hana peureumeun ngon ureueng inong, jak jih nyang bodoh. Ada saya pun hana nyan, hana peureumeun Abdullah. Tapi dubnan akhlak Abdullah, na nyang peugah lom, mak Nabi, ayah Nabi lam neraka. Hana nyang beutôi. Peugah lom, "Inna abi wa abaka finnar, bapak engkau dan bapakku dalam neraka." Meunan haba Nabi. Padahai haba Nabi, beutôi maksud bapak inan kon ayah, paman. Karena na ayat nyang itulak bahwa mak Nabi, ayah Nabi ka lam neraka. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Allah hana geuazeueb hamba-hamba sigohlom geuutuskan rasul. Udeb mak Nabi, udeb ayah Nabi dalam masa kosong rasul. Dengan bahasa lain, masa ahlul fatrah. Masa kosong rasul. Lheueh Nabi Isa putôh ajaran, trép putôh ajaran, baru muncul Nabi Muhammad. Maka lam kosong Rasul nyan keuh udeb mak Nabi, udeb ayah Nabi. Maka mak Nabi, ayah Nabi bukan di dalam neraka. Walaupun na ureueng nyang ngomen-ngomen peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neraka, nyan hana buet, hana buet. Nyoe meuseubab tapeugah mak Nabi, ayah Nabi, meuseubab kan tawoe inoe ikeu ni. Keunoe ya lé. Mak kah ngon ayah kah lam neraka. Aja keunoe bak kufur igoe kan. Dum mak tanyoe ngon ayah tanyoe lakèe peutamong lam neraka, lakèe kufur igoe. Nyoe mak Nabi. Ummahatul Mukminin, mak Nabi, tega peugah lam neraka. Peue peunyakét nyan? Mudah-mudahan tanyoe hana akhlak lagèe nyan. Amin. Poka lôn peugah nyan. Abdullah, seuleubi bak seuleubi Abdullah nan Nur Muhammad. Neujak Abdullah nanggroe Makkah, rasa bahagia, senang, bercahaya, bercahaya kanangan. Dari seuleubi Abdullah berpindah ke rahim Aminah. Ya, ho berpindah. Karena dudoe geupeunikah Abdullah ngon Aminah. Berpindah nur buleuen Rajab. Maka watèe berpindah nur geukheun lé Abdullah bak Aminah, "Aminah, beuruduk dilèe, uduk dilèe, uduk dilèe." Maksudnya watèe keunan éh Abdullah, geuduk lé Aminah karena berpindah nur. Dari sinan keuh tanyoe asai kaya éh, keu seumayang ilèe. Nyoe hana, woe-woe idang hana nyoe. Uduk ilèe, uduk, uduk. Hai, teungku, pada uduk, anda ka teupèh lah. Masalah teupèh nyan kasus keudua, uduk ilèe. Sabab tanyoe asai tiap-tiap éh uduk. Man teungku, man tatamong gama ka keunong jaroe lam kolam, ka geuruntoh uduk, ka hék meudan tung-tung. Tung ju lé, masalah geucukèh lé cerita. Bèk teuk ata lé uduk meuéh teuk. Ci bèk cukèh-cukèh, uduk lé. Anjir. Bèk anjir, nyan anjir. Nyan anjir. Kok mongdah manyam ni, Bang. Oke, nyoe. Geukheun lé Abdullah, "Aminah, uduk dilèe, uduk." Lé uduk berpindahlah nur dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah buleuen Rajab. Cit buleuen padum buleuen? Rajab, Syakban, Maret. Rajab, Syakban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, itu lagi beli. Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul, padum buleuen? Padum buleuen? Rajab, Syakban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Padum buleuen Nabi lam kandungan Aminah? 9 bulan lam kandungan. Watèe Aminah meungandung keu Nabi, tujoh boh mukjizat geubri lé Allah. Watèe geukandong keu Nabi, nyang keunan beda kandungan Nabi ngon kandungan Aminah, mak Nabi ngon Aminah tanyoe beda. Aminah watèe geukandong keu Nabi, nyoe kandungan hana meuri, hana meuri kandungan. Biasa mantong. Dan hana sakét, hana sakét. Meucok sakét. Beda makna nyoe. Sakét lam dong, icok lam bukon. Geuéh han deungon, geubleuen han jaga. Geuéh han deungon, geubleuen han jaga. Susah mak tanyoe susah. Di Aminah hana rasa sakét, meubacut hana rasa sakét. Malah watèe geuéh Aminah, datang nabi-nabi geukabarkan kabar-kabar nyang mulia. "Ya Aminah, lam kandungan gata sidroe rasul. Ya Aminah, lam kandungan gata panghulék alam. Ya Aminah, lam kandungan gata sidroe nabi." Geutreun nabi-nabi geukabar-kabar geumbira. Nyang keujeuet nyoe ureueng inong watèe kandong sering meulumpoe ulama, nyan insya Allah kandungan meulahé ulama. Teungoh hamil sering meulumpoe ulama, sering. Nyan insya Allah nyoe lahé aneuk bakal jeuet ulama. Ai teungku teungoh mandong aneuk jeulaih-jeulaih lumpoe. Ibe ya semong bu. Nyang nyoe lahé kiban teungku nyang tanyong balik. Nyang keujeuet watèe meungandong, beuseuring mè kandungan bak beuet. Karena aneuk lam kandungan leubeh trang jideungoe beuet ketimbang mak. Tapi kira aneuk lam kandungan hana jideungoe. Tuh. Tuh. Meunyo ladôm na ureueng agam gak peuduek punyueng, gak peuduek rinyang. Agam dah tu. Ijin nyoe memang ureueng inong ka dalam masa mengandung. Woe ureueng agam baca bak kandungan nyan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan baca bak kandungan ureueng inong. Insya Allah mudah lahé. Tunggu, maksud tabat yada dah biasa. Baca tabat yada meudedak dalam pruet tu tapi. Iji kan ayat, menurut ayat iji, maksud tabat yada, dibaca watèe angén. Nyan ada angén, ha? Angén bukon teubak-teubok. Angén teubak-teubok, geulanteue bak pineung ka goyang-goyang, bak u ka meupéh-péh. Nyan duek i rumoh baca tabat. Duek i rumoh tabat yada Abi Lahabi wa tab. Ya Allah, neupeudah ya Allah. Baca. Nyan su droeneuh meugeuma keu dewan ras. Peh na pike soe deungoe. Macam na. Soe deungoe nampak bak dapu, sidroe takheun tabat yada. Nyan droen baca tabat yada deungon keikhlasan lam rumoh bak dapu neukalon teubak-teubok angén geulanteue ujeuen bibir raya. Dibaca tabat yada neulakèe beudeutap malaikat geulapor, "Ya Allah, ya Rabb, di bumoe ya Allah, na hamba Droen ya Allah, sidroe dilakèe ya Allah, neupeudeutap angén ya Allah." Allah cit Maha Tahu. Udah geupeudeutap. Bèk neupike enteng tabat yada, tidak. Baca tabat yada. Mungkin dia boleh beudeutap-deutap baca tabat yada. Ureueng nyang kuat nyan jak mat bak kuduk baca tabat yada. Beudeutap baca. Kadang that ya tuh dodong dada. Apa nak kata dia? Dua mantong ék udong-udong, kalau dua guna mantong ék udong-udong. Insya Allah na, gampông na. Ha? Gampông lôn kan na. Tapi kadang-kadang udong-udong ni belum ada. Bukai. Pakamai. Aminah. Baca tabat yada watèe angén geulanteue baca. Teungku, meuseu lôn jak u blang, peue lôn baca? Watèe neutreuk lam blang, neubaca li ila fi Quraisyin. Jeuet na? Aku anjak dan bui membaca malam puasa. Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatasy syita'i was saif falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Baca li ila fi Quraisyin treuk lam blang. Tamong lam uteuen, tamong lam glé, baca li ila fi Quraisyin. Pakon Teungku? Teukeudi na binatang berbisa, binatang buas, hai didekati tanyoe. Hai deket, hai jak bak tanyoe, hai jak bak tanyoe. Allah pelindung. Nyoe dia dah peugah, blang bila Quraisyin. Dia dah peugah amalan mantong ngon enteng. Ayat kursi, syama ayat kursi. Syama ayat kursi. Nyoe teubiet teungoh malam, malam Jumat lewat kuburan di Budoh Lekok. Ci baca ayat kursi. Insya Allah aman. Nyoe baca ayat kursi dah katong kuburan. Dia keling ngon kuburan ka baput baru. Ibadah iblis dah samping tak kudu, tak kudu, kudu lembu jerah. Baca ayat kursi dah katong ngon iblis. Amai, amai. Qul Falaq, Qul Anas, that-that untuk pokoknya, amalan-amalan untuk penyihir. Karena Nabi pernah diguna-guna, diguna-guna, meunyoe bahasa tanyoe diguna-guna Nabi lé Labid bin A'sam, nyang peukeunong Nabi Labid bin A'sam, nyang guna-guna Nabi. Cuma Nabi hana keunong baten, lahé keunong. Seu-i bahasa tanyoe, seu-i. Seu-i Nabi. Ipeukeunong lé Labid bin A'sam. Dudoe Nabi rupanya na itiek sesuatu lam mon. Keu Nabi bak Saidina Ali, "Ya Ali, na lôn ya Rasulullah, cit lam mon siat." Geutreun teuk, geucok teuk, rupanya taloe. Meugungun taloe. Geutarek Saidina Ali geujok bak Nabi, "Ya Rasulullah, nyoe pat taloe." Nabi geubaca, "Qul Falaq, Qul An-Nas." Taloe nyan sikureueng boh neukue taloe. Bak geubaca Qul Falaq Qul Anas, bram teuntèe talo. Berarti Qul Falaq Qul Anas gèt that-that untuk penangkal. Amal, amal, amal. Bisa saja dia meureumpok uleue, uleue kobra. Qul Falaq baca. Ban tulak pintoe ka uleue cunggok, Qul Falaq min syarri ma khalaq. Nyan insya Allah uleue peunoh itu. Teungku, lhèe goe khalaq-khalaq ka baki. Nyan kon salah ayat, kon salah. Geubaca dekat ngon uleue. Ha. Maka di ayat laén, ayat laén arahan. Ya, mana? Meunyoe ureueng keuneuk meuninggai, keunan ka geupeutalkin, geupintat. Nyan baca surah Yasin ngon surah Ar-Ra'du. Dua boh surat. Surah Yasin pih jeuet, surah Ar-Ra'du pih jeuet. Dua boh surat. Teungku, Waqiah ayo. Waqiah baca seupôt, baca seupôt uroe Waqiah. Meunyoe surah Kahfi, baca malam Jumat, surah Kahfi. Yasin lhèe ma jeuet? Jeuet. Yasin jeuet, lumpu jeuet. Nyang jeuet hana baca sapeue, nyang jeuet. Meunyoe ureueng karab meuninggai baca surat ya. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, tanazzahu an qawli wa fi'li wa niyati. Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin, mula peurtama bak Lauh Mahfuz awai neupeutrön, 1000 thon yoh goh jeuet donya, yoh gohlom jeuet laôt ngon darat. Cit ka meusurat Yasin mulia, cit ka meusurat Yasin mulia. Baca Yasin bak ureueng ka meuninggai. 1000 thon gohlom jeuet laôt donya ka na surat Yasin. Cuma watèe neubaca surat Yasin, saboh huruf surat Yasin tabaca, 10 droe Allah geupeutrön malaikat dari langét. Saboh huruf. Surat Yasin padum boh huruf mandum? Soal jika kita ditanyai orang kita, "Berapakah huruf surah Yasin?" Jawab bahwa tidak tahu saya. Padum boh? 3000. Saboh pendapat tu, 3000 leubeh bacut. Takheun ju 3000 lah. Cuma 3000 boh huruf surat Yasin, 10 droe, saboh huruf 10 droe. Ma 3000 boh huruf? Hai Teungku, nyoe brat tabeuet, nyoe geupeutrön halak rumoh. Pikiran nyang kon-kon pikiran. Baca Yasin baca. Cuma watèe baca bèk neumo. Meunyoe neumo, salah. Yasin. Kan Quran nanti. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Na leumiet tapi miwa, hana mi lazim. Keluar, ha, yue ubeut kayue dah. Jadi kan semua. Tapi watèe neubaca Yasin, neuseubut nama Nabi. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin. Setiap baca Yasin, baca selawat juga. Karena Yasin nama Nabi Muhammad. Ya, Yasin nama Nabi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ya, Yasin nama Nabi. Nah, berarti setiap baca surah Yasin, baca nama Nabi. Teungku, na payah taniet atau baca Yasin bak ureueng barang meuninggai? Niet, niet. Ya Allah, dengan berkat surat Yasin nyoe, ya Allah, meunyoe mantong umu leubeh beuna ubat, meunyoe memang hana lé umu, neucok dalam keadaan husnul khatimah. Nyan nyang meunan niet tadi. Ya Allah, deungon beureukat surat Yasin lôn baca nyoe, meunyoe na umu neubri beuna ubat, meunyoe hana lé umu neucok dalam keuadaan husnul khatimah. Lheueh turjaun, krok seurugoe. Ikheun lé ureueng gara-gara ka boh Yasin. Tuh, tadi na. Tanyoe tugaih boh Yasin, masalah peumaté beuna urusan tanyoe. Urusan Allah. Oke, dia mak. Oke, dia peugah beuna. Aminah mengandung hana rasa sakit. Alian Aminah watèe lam kandungan trok nabi-nabi geupeugah khabar geumbira. Alian watèe kandung keu Nabi, Aminah hana hawa sapeue. Sapeue hana hawa. Aminah tanyoe lincah. Boh meuria, beuya idoh ilmu, apa dah macam? Nyang aneh lom hawa uroe poh 3 malam. Pada buya-buya lakoe, bang poh 3 dudoe. Lakoe. Buya ka. Ingat-ingat, tanya kok urat ka uroe. Ya Allah, poh 3 soe cungu poh 3. Om, tunggu urat ka awak. Nyoe nyan hana neupot u malam nyoe. Lôn rot laju-laju awak meutia-tia babah, nyoe lahé nyak deungon i babah meutia-tia. Bila kau pahayo keu lampu. Udah dapot teungoh malam, aku man poh 3 malam, bau keunong bon kan luwa. Teupaksa lakoe. Poh 3, poh 5 trok tujoh. Wajib tunggu. Bulèe dada, mong dah neuk, sineuk tinggai. Demi soe? Demi peurumoh keunong bunoe. Keupeue bunoe gok deh? Nyan nyang ka yue-yue jupuk tan, nyang aneh na hawa uroe teungoh malam. Aminah meuteupue na hawa. Troh baron macam hawa, hawa eungkôt pilok, hawa nyoe, hawa jéh, hawa lincah. Nyan nyang yo teuh hawa mu sigoe manyam cot man. Nyang keulom ron, oh, nyoe kobra hawa mu. Kita lakoe, maka hawa-hawa nyan kuliah honda ya, oh, bak mak kuliah. Kuliah mak tu pun kau pemoh kau jai hawa jih. Hana jai tanya beuna na. Sidroe na kakai piyo-piyo kamoe. Mai kamoe meunyoe phon-phon nyan ék peutrok makanan nyan dikaca toilet, oh, peutrok. Bukan. Insya Allah hana jih meunan, nah. Tapi geuyue beunasihat beuramé. Nabi galak beuramé umat Nabi uroe kiamat. Maka jih bèk tamong-tamong kabeh. Meusiak juan nyang pokok. Bèk teuk cukup dua, dua boh, saboh reuh lamong, saboh ipoh ibu nyoe. Manök ju bujai. Beda. Musuh ramé aneuk seunang, insya Allah. Dan jak-jak u blang, 10 keuneuk mé lam blang. Neupeudong lam dapur tinggai kontrol. 10 lam blang. Sidroe tarék rambut, sidroe leuek brijeh, sidroe piléh kiok mah, sidroe tak beuliat tiong, sidroe tarék-tarék tanoh. Nyang sidroe jak boh samponi, nyang sidroe jak bloe ie keudè kan. Tanyoe ayah ngon mak duek dalam kang tunyok-tunyok mawie sagai. Nyang tanoh bak sagoe nyan tarék keudeh. Nah, dikuban, dikubos dalam kang. Nyan aneuk ikheun nyang tuha, lagèe tanyoe keureuja bak Jepang. Nyang lé yue-yue beunca. Tapi tenang, tenang ah. Tenang. Nyang susah tu watèe manyak-manyak nyang susah. Tapi teuka rayeuk insya Allah nan aman. Raseuki ramé aneuk. Nyan nyoe watèe jak u blang, watèe sakét rot. Watèe sakét imé rumoh sakét, man 10 aneuk. Ima di peugah-peugah. Malam sini kadang kah, lôn na leumo, leumo. Jadi mak lôn leumo ngon. Malam nasa kadang kah di lôn iték di rumoh kuku. Am lé bèk peugah ikeue tanyoe, am lé peugah ikeue nyoe, ikeue tanyoe, ikeue lôn na iték di rumoh ka jaga mak ita. Ingat iték ngon tanyoe rupanya. Tapi hana peue-peue, di mantri-antri, kan? Malam Senin, kakak, meulalu sai, adik, meulalu saraya ka, kakak nyang tuha. Susah raya lôn abang, jaga sapoe, jaga droe. Peue seunang? Meunyoe hana aneuk, dua boh, saboh Jakarta, saboh Bandung. Meutinggai dua aneuk, sakét, sakét. Ayah yue bantu, droe nyan teuh. Nyan teungoh malam neujak u mall nyoe boja. Di ayah geubeudôh, kaya ayo. Dikeue lé perawat, nyoe ka jiwoe nyoe, ka jiwoe. Padahai kalau jiwoe, iwoe juga, dah bugoe. Tapi nyoe aneuk kok senang, ya kan? Tapi aneuk meunyoe aneuk, bèk aneuk leupah sukon kureueng maloe, kok teumajeueng tanyoe hai beutôi. Bèk. Bèk, ilôn bak wajéb aneuk, wajéb mak nyoe. Hek kok gak aneuk, dah nam tuan aneuk. Droeneuh wajéb aneuk, wajéb mak. Wajéb aneuk. Pernah duek lam kandungan mak? Pernah. Ramé aneuk senang. Senang kan? Uroe raya lom, maka uroe raya iwoe mandum. Dari Meureudu, dari Langsa, dari Banda Aceh. Oh, iwoe mandum uroe raya. Tanyoe duek uroe raya keuphon woe meuseujid kan. Ka keunong bajèe keubaya ngon ayah. Ayah keunong bajèe koko kan. Disapai ka tutup jaroe, ya sojok. Rupanya bajèe aneuk agam nyang tuha, jiteumbon ijuk ya. Diah ka ijuk usok. Oh, geudong ayah jimak. Mutahi droe sidroe bajèe nyan. Pakon hana lipat keu disapai, bukan lé apeuet geulipat deuh di basoe. Ini kalau ini dong kat janji hidup. Tapi ayah busuk di ibadatkan kan. Mana? Tapi di uroe raya senang lôn, senang. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Kai woe dalam sa. Mak sehat, Mak? Alhamdulillah sehat ni. Ayah ho? Nah, belum. Ayah sehat? Sehat. Mak, nyoe mak kan neujak u desa. Beuh, inyak tu ka gabuk, ka bunoe ka lam moto lé. Hoi lakèe ya Allah, bloe peurumoh. Duit lah, beuh. Nampak pèng mak sejuta, bloe bawang. Sejuta bloe bawang. Nyan nasihat kai woe aneuk nyang na di Ulim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok, Mak? Sehat, Mak? Alhamdulillah sehat, Nek. Ayah pat? Pat. Ayah gimana? Tapi rukok dia, no? Ya, wak, wak. Gimana dia bongkong dia? So, dia mak ke ayah ke usu, nak lom. Kengkong, kengkong malam. Telepon ka tapeugah, "Pèng mukok, pèng mukok, batak tu. Pèng pi ka kirim kah, pi keu rukok nyan." Nyan keuh lom, awai kubri rukok ngon kah. Nyan keuh nek nyoe, awai kubri rukok. Sabab aneuk nyang ka na nyoe meurukok mandum. Nyang malam nyoe ih meurukok, ih deungon lôn. Jadi agam hanjeuet teubiet su meunan, awai kubri rukok ngon peurintah. Hanjeuet nyang meunan, capek gob. Dua biléh bokoh tujoh seupôt nyan. Peurumoh dua biléh, jamoe ilôh peurumoh. Sayang beutôi-beutôi. Jadi sampai neuhak peurumoh ngambek-ngambek, wah ngambek. 30 thôn ka tameukawen, tapi neuhak bak jaroe karé ka sapa. Jadi gigi jaroe seperti karé ka sapa. Jadi muka na daftar cicok ni pada kaum kecil. Beudong mantap pah pada kaum. Kita yang buruk kena pilih. Pilih dah mayang dah. Tapi syukur sih, alhamdulillah. Pilih cim nyang simanyang. Nyang nyoe lheueh lôn cim, 50 bloh, poh suboh. Sabab dia nak nyampur cim. Sikat rukon droe, nyang peudeuh-peudeuh bagoe sikat rukon droe, bri tangan. Nyang jak bak pesta sôk paun, até cok kuah kalang kuah gok paun. Sok mati, sok. Nyang ka lumpah ka suet mandum, dak deungoe boleh dominasi. Allahu Akbar. Tapi hana peue-peue, sok ju boleh. Nyang susah gok kalian berdua. Alèh kawoe aneuk, Banda Aceh. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, sehat, Mak? Alhamdulillah, sehat. Mak, nampak pèng 1 juta ngon bloe beuleue. Na iwoe aneuk lapan. Tapi aneuk hana lé rumoh ka biasa main. Tinggai dua aku. Mak musok-musok rumoh. Keu ayah, rumoh ka hana cok pèng bagi dua. Ayah ingat-ingat cit pèng. Mak hana ada rumoh pèng rumoh. Ui, ya. Ai, ui, 8 juta, apa dah kau you? Ui, ya. Mana biji? Pucuk kata limong ke lung he. Sabab kata kandong peulahé peususu, ka cocok, ka cocok, ka cocok. Nyang bèk klik-klik, kudeungoe. Ui, hai buah kalimong. Meunoe nyan, bocok gata junam, tinggai tulông dua, kan dua kasih keupok anda. Lông. Hai, malèe ditinggai gua. Bocok gata lapan, boleh harap ya. Mak dah rumoh. Lông. Oh, ingat lebih-lebih, lông. Hai, buah, 8 juta, lông, lebih, bocok. Nyang jeuet keu lông. Dan lagi roh keumaneuk mong daboh, 1 juta mong. Rupanya weueh di teuh. Maru lapan boh. Baik, nah, tenang mak ramai siat. Tenang, cuma watèe phôn agak susah kan? Watèe itu tu kotoran susah. Kita peuéh malam, kita peubeudôh beungoh, ka balek keunoe, ka tacok kasu tabot. Pulang meurinang beu jak buet, ka jadi nyak itu, nyak teukasu. Geubeudôh hana lakoe-lakoe, geuboh daloe kasu, geutarek kaki hantu. Geupeugah ka itu nyak teunya. Hanya meugeutarék teuk man busa ka itu yuk. Padahai tarék ka busa tinggai. Kok peugah meunoe ka teumpat. Itu nyak teunya. Ambil keumbet meunan cara ra. Meunyoe ka itong ié nyan, tinggai neurah mantong neuplè ié. Asai ka gadôh ainiyah, tinggai hukmiyah taplè ié mantong seuleusai. Untuk bèk taleueng sipré deungon bulu, sabab deungon nempel tuboh tanyoe watèe ka trok taleueng sipré. Saboh sipré bèk elok. Nyoe kon neucok neubu neutiek lam ujeuen. Lhèe goe itong ujeuen dan cok butho teungoh lé butho. Tapi nyang penting beuna jak beuet nyang teudoa saya beusuci. Ha, najih-najih beumuphom najih. Padum boh najih? Na ingat mak? Padum boh najih? Tujoh. Nah. Najis mukhaffafah, najis mutawasithah, najis mughalladah. Najis mukhaffafah, najis ringan. Najis mughalladah, najis brat. Najis mukhaffafah, najis ringan. Mutawasithah, pertengahan. Mughalladah, najis brat. Cuma ada antara najis-najis tujoh boh najis, tujoh. Pertama, nyan najis-najis. Yang keluar salah satu dua jalan, nyan najis. Jalan Medan, jalan Banda Aceh. Nah, najis. Peue-peue nyang teubiet najis? Dua, muntah, najis. Teuteungoh duek lam tau. Abéh di jakrong. Di jakrong nyoe jeuet mé seumayang. Ha, keunong bajèe? Hanjeuet. Nyang bahaya lom beukas muntah. Geuuet. Nyang geuuet nyan peurah. Najis. Huköm? Ha? Hareuem. Ladôm lôn muntah, cukéh ngon lakoe sampéng. Neuk boh salah leuboh. Ujeuen muntah lôn. Boh juruk. Cok boh juruk pajoh. Ya. Nyoe babah golom geurah. Na suci babah? Tidak. Sikilo, 2 kilo, 3 kilo neupajoh boh limo baleueng muntah, babah teutap golom suci. Barô suci babah, lheueh muntah, cok ié suci menyucikan, pasoe lam babah, kumur-kumur, barô suci. Tapi meunyoe lheueh muntah neupajoh boh juruk, tidak suci. Berarti dia tertelan najis. Nyang leubeh bahaya lom bayi, bayi. Droeneuh mak neukumom bayi, keunan muntah. Nyan seubeutôi jih watèe muntah, teumpat susuan meunajis. Nyang keudua, lam babah bayi najis. Di baleueng muntah. Maka neupeuéh laju bayi, neucok ié bacut, ié suci menyucikan. Neupasoe lam babah. Bacut mantong bèk that, bacut mantong ka jeuet. Hana payah kumur-kumur sabab bayi. Berarti neupasoe suci, ka suci. Tapi meunyoe hana neupasoe, bayi lheueh muntah hana neupasoe ié suci, berarti bayi nyan tiep uroe teutelan najis. Maka watèe rayeuk tapeubeuet agak susah, karena di até ka keunong najis. Makanya mak-mak bayi nyang muntah tetap pasoe ié suci menyuci. Padum kana najis tu? Dua. Pertama, nyang keuluwa salah satu dua aja. Dan nyang keuluwa muntah. Nyang keulhèe darah. Najis. Nyang keupeuet, arak. Arak. Yang kelima, anjing dan keturunannya. Yang keenam, babi dan keturunannya. Yang ketujuh, oh, bang boy. Bangkai. Bangkai mandum na, kecuali tiga. Yang suci, bangkai manusia, ya, bangkai lalat, bangkai ikan. Syukur geupeumeu'ah bangkai eungkôt. Nyoe sempat hana geupeumeu'ah bangkai eungkôt, meuninggai peumoh nyoe kuah bilék. Payah sie sinan bak mon. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Mampu kilo bilék. Habéh isi bilék, meuninggai yue nyan. Kok syukur geupeumeu'ah bangkai eungkôt. Hana payah taseumeulih lé, bah pih maté cit pajoh. Maka pahamilah najis manyak mangat darah minyak. Nyan Aminah meungandong hana rasa sakét. Oh, bacut hana sakét. Tapi mak tanyoe ngandong rasa leumpatan susah koma meungandong. Dari buleuen phon hingga keuluwa, buleuen keudua gohlom meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe ka leumah nyata, buleuen nyang keupeuet lé ureueng tanyong, buleuen keulimong ka leupah hawa. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng bayi keuluwa. Óh lheueh gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududah gata. Ha, padum buleuen na kandungan? 9 buleuen. Buleuen keudua goh meuteuntèe, buleuen keulhèe ka leumah nyata, buleuen keupeuet lé ureueng tanyong, kan? Buleuen keulimong ka leupah hawa, hawa ugroe, hawa boh meuria, hawa lincah, hawa eungkôt pilok, hawa sie leumo, hawa sati matang, macam hawa. Hawa matapak duren nyang na di gudong, hawa deka na. Teungku hawa. Nah, eh? Buleuen keunam, sakét lam tuboh. Buleuen keutujoh, peue kheun? Makanan awak bagus, peue nyan, peue kheun? Oh, ya, nama buku ni. Kadang-kadang lah, beda Aceh, beda bahasa. Kamoe Aceh Timu yak mebu. Nyoe barang pun nyoe, hana buku barang buku je. Tapi na saboh teuk, nyan agak ganjil bahasa. Hon jak, yak sujud lom. Nyan na bahasa nyan. Beh, hana buet saja, ya. Hon nak jak mi, lôn jak keumuh nyoe. Lagak. Di bahasa na nyang jeuet tapi indah. Nyang kira-kira hana indah bèk lé, kan? Lagèe neueu mukat adèe ka na, kan? Nyan nyang ka kaku, bèk lé, bèk tinggai ka laén lom ka adèe ka na pulang hana gèt. Ka na, ka na. Ilôn jameun na, sigoe gohlom na, gerakan jak ceramah, watèe jak woe keu lé panitia, teungku ék na adèe. Ku adèe, adèe ka na. Boleh malah teuba adèe ka na. Ilôn kan? Hana lôn keusapu, jameun hana lôn. Tahu hai dia cit. Ibloe tu pada bukan bingkang boh. Kamoe bingkang kamoe keu. Oh, nyoe adèe ka na. Tapi hana buku, ke mana juga makan, kan? Nyang bèk-bèk na lé, bèk teuka apa, makam ka ulan, hana. Malèe tu, al-haya'u minal iman. Malèe setengah daripada tapi ureueng Aceh tu geuboh nan duit, kan? Geron loyang, kamoe nyan. Tapi sama cit, sama. Awak droen keu loyang, awak droen cit layang-layang lam nyoe. Di kamoe nyak, sabab watèe datang meunyak. Nyang leupah-leupah tanyak hana teuweuet. Nyan mi? Ah, beutôi, mandua beutôi. Jadi ureueng Aceh ureueng kaya bahasa. Lagèe meulaboh, meulaboh kan meunyoe geutanyoe i rah aroe. Droen aroe kamoe jaroe. Nyoe meulaboh, timoh.